Tuvieron que pasar 13 días y dos intensos recuentos, uno automatizado y otro manual sobre las boletas que presentaban fallas, para que finalmente se conocieran los ganadores de las elecciones de medio término en Florida. Los resultados del segundo recuento del domingo le dieron el triunfo al republicano y actual mandatario del Estado Rick Scott en el Senado Federal y a la demócrata Nikki Fried como comisionada de Agricultura. La victoria de Scott fue reconocida por su oponente, el demócrata Bill Nelson, quien aspiraba a la reelección tras 46 años de carrera política, de los cuales 18 dedicó a trabajar en la Cámara Alta. We have to move beyond a politics that aims not just to defeat but to destroy. Where truth is treated as disposable, where falsehoods abound and en la disputada carrera hacia el Senado ante el estrecho margen que separó a ambos candidatos, Scott se impuso sobre Nelson por más de 10.000 votos, lo que significó 0.12% de los casi 9 millones de personas que acudieron a votar otro que también concedió por segunda ocasión el triunfo de su oponente Ron santins a la gobernación fue el demócrata andrew Gillon, quien agradeció a los votantes y aseguró que pese a los resultados la lucha continúa. more than 4 million of you decided that you wanted a different a direction for the state of florida we want you to know that we see you that we hear you and that your voices will continue to power us as we still stand on the front lines right alongside you. Las elecciones en Florida estuvieron marcadas por las críticas y reclamos de los republicanos a las oficinas de Broward y Palm Beach debido a las dificultades en el conteo de votos y posteriormente por el retardo para cumplir con los laxos durante el primer recuento. A ello se suman los problemas reportados por las autoridades electorales de Broward el sábado sobre la desaparición de 2.040 boletas perdidas durante el recuento. Esta y otras fallas llevaron a su supervisora, Brenda Snyde, a presentar su renuncia, quien a partir de enero del próximo año dejará su cargo.